Nĩnaũthokya nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda nĩwe ũkũtwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Mũnini wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwamũkũlya mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka alikane na ngwatanĩo ya Kenya Kwanza vandũ va kũũngama e weka ũnyuvaninĩ tũendete. Aineena e mwamba na atongoi angĩ ma ngwatanĩo ĩĩ isionĩ sya kaũntĩ ya Kitui na Masakũ ndambũkanĩ ya kwĩkũnĩa maleve, e vo ũla ũkwĩthĩwa mũnini wake Rigathi Gachagua na ngavana wa Masakũ Doctor Alfred Mutua, Ruto nĩwaweta kana Kalonzo nũvũthiw'e mũno ngwatanĩonĩ ya Azimio Oka. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya ĩendee kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mweinĩ wa nyanya, ndongoi kĩvathũkany'o no siendee kwĩkũnĩa maleve nzikayonĩ sya kwosa ũtongoi. Ndongoi ya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza William Ruto nĩwatambũka isionĩ kĩvathũkany'o vala ũneenea sokonĩ wa Ngomeni Mwingi ya ĩũlũ wa kũlya mũtongoi wa kĩama kya Wiper na ũla ũnaminie kũtangaasa kana nũkwĩthĩwa kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ alike ngwatanĩonĩ ĩĩ ya Kenya Kwanza. Si hapa Mwingi ni nyumbani kwa ndugu yetu Kalonzo Musyoka? Si ni kweli? Sasa nyinyi mnataka Kalonzo Musyoka aende aungane na mtu ya kitendawili ama akuje tufanye kazi na yeye? Akuje Kenya Kwanza, tuunde serikali pamoja. Ĩngĩ nĩwavũthĩĩsye mũno ĩla ya Azimio ĩtongoeswe nĩ Raila Odinga, vala wasya kana ngwatanĩo ĩĩ yusũĩte ũvũngũ. Ya kitendawili ni mgeni ametutembelea? Kwani ni mtalii? Amefika juzi, hatumjui? Nyinyi watu wa Ngomeni mnamjua ama hamumjui? Watu wa Kitui mnamjua ama hamjui? Si sisi wote tunamjua? Si ni ule mtu akifika uchaguzi anakataa matokeo ya uchaguzi? Yaani wametesa Kalonzo Musyoka ajabu. Kwanza walimwambia watampatia running mate. Kalonzo akawachana na kuwania kiti ya rais, ati wamemwambia atapatiwa running mate. Kalonzo amengoja, mwisho akatapeliwa. Mwingine akapatiwa, Kalonzo akawachwa barabarani. Kidogo kidogo, Kalonzo amesema anataka tena kuwania rais. Nasikia sasa wamemkoroga tena, mpaka saa hizi Kalonzo ameenda nyumbani anachunga ng'ombe. Nyinyi mnaelewa hiyo maneno? Ndongoi kĩvathũkany'o ngwatanĩonĩ ĩĩ ĩtongoeswe nĩ ũla ũnolotiwe too kwĩtha mũnini wa William Ruto nzikayonĩ sya kũmantha ũsumbĩ wa Kenya, Rigathi Gachagua, ũneenea sokonĩ wa Mbondoni Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba ndĩkatate kwĩthĩwa nza wa serikali. Wakati huu, msikubali kwenda kwa upinzani. Mupige darubini, mupige Kenya vile naenda, pahali serikali itakuwa, mkuwe hapo, kwa sababu kazi ya kufanywa hapa Kitui na Mwingi ni kazi mingi sana. Wanamdanganya huyu Kalonzo ati kuna kiti wanamtengenezea, na hiyo kiti hapana, iko kwa katiba. Ni kiti anaweza danganywa, lakini huyu mtu ya kitendawili ni mtu ya uongo na hekaya za Abunuwasi. Na sisi tumemjua. Si hata nyinyi mmemjua saa hii? Si mmemjua? Wangapi wanasema Kalonzo akirudi kwa Raila atarudi peke yake? Ngavana Mutua nake nĩwoneka ena ĩvinda yũmũ kũneenany'a na ekali aa kavindanĩ kala wasya kana Kalonzo Musyoka yu ĩtina wa kũkengwa ngwatanĩonĩ ĩĩ ya Azimio na kũweta ta ũkwĩthĩwa kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ matukũ mavũthũ mavĩtu, yu nũsyokie ndĩthya. Yu yo Kalonzo atindie Yatta aiĩthya. Mwana witũ Kalonzo nĩ mũndũ wa kũĩthya. Eva nye ndiĩthasya. Kalonzo nĩ mũndũ wa kũĩthya, nye ndiĩthasya. Kĩla kĩtumi Kalonzo endie kũĩthya, enda mbaĩ ya Mũkamba ĩmanye kana nũvũthiw'e. Na ti kana kanũkie ata? Tiati nĩ andũ ma kũthi Nyetha ndiĩthasya. Mũkamba ĩtũthi vandũ tũvũthiw'e nenyu. Ĩtũthi vandũ tũvũthiw'e. Akengwa ũvoo wa NASA, akengwa, takengwa, tũkengetwe, tũkakengeka. Ĩndĩ nĩndũmũkũlya ĩ, mbaĩ ya Mũkamba ko twĩ atũndũ. Na we Kalũki Ngilũ, yei nĩmwendete Ngilũ. Kalũki Ngilũ njithia nake. Atyo Ngilũ, aiye. nĩkĩ? O kavindanĩ kau, amwe ma atongoi ma kĩama kĩĩ kya UDA kauntinĩ ya Kitui nĩmonany'a ũthatu woo ĩtina wa mũkutano ũũ, vala maelesya kameme kaa kana ngavana ũũ wa Masakũ nĩwoony'a ndongoi sya kĩama kĩĩ ndaĩa nini, vala maweta ta ũtakwenda ndongoi ila ikũkita ivĩla kĩvathũkany'o ungu wa kĩama kĩĩ iineena. Kwa masyĩtwa nĩtawa Wendi, ninyie mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA vaa Kitui, na nĩenda kwasya kĩla Mũtũa watwĩkĩa vaa mwingĩ kĩinatwendeesya ta atongoi. Nĩtũkwenda Mũtũa amanye kana ũtongoi wa Kitui, Masakũ na Makueni ũtongoesw'e nĩ Johnston Ndũũ ya Mũthama. Kũu kwĩkũna kĩthũi kyu kwĩkũna, akwĩa Ruto nũkũmũtwaĩa kura. Ve kura Mũtũa wĩ nasyo, ithyĩ twĩ nasyona. Oka vaa athokoanĩa kĩla kĩndũ atĩ ũmũsapoti. Ethĩa Masakũ nĩmũemete, vaa Kitui County twĩmwathũkĩa na mwanya. Na ithyĩ nĩtweew'a woo, nũndũ o na andũ maitũ ala makuĩte ivĩla mekĩkw'a microphone yu ta makitĩ. Atongoi ma mũingĩ taitũ akũtila andũ na kwambĩĩa mboya, Mũtũa evoya mboya sya Mũtũa ivike ĩtunĩ va? Syĩndũ ila watwonie vaĩ syĩndũ sya mathalau mũno. Na ithyĩ kũu twĩkalaa ta Masakũ. Kwoou ĩthe nũvoa kavalũkũ, ai apalũkanie Masakũ na kumana naitũ. And we are busy doing maũndũ maitũ ma UDA. Aumana naitũ kabisa, hatutaki. Na hatutaki. Ndongoi ya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza William Ruto no ũendee kwĩkũnĩa maleve vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mbondoni Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.